Halo, selamat datang kembali di YouTube channel saya. Perkenalkan, nama saya Iskandar dengan NIM 210531077 dari Teknik Mesin Universitas Udayana dengan dosen pengaku yaitu Profesor Dr. Joko Redawudi Tirtanidya STMT, yang dimana kali ini saya akan membahas mengenai mesin proses chapter 3 dari pada buku Manufacturing Process by James Chibal. Adapun tabel of content-nya, yang pertama ada sewing, lalu ada flame cutting atau thermal cutting, yang ketiga ada electrical machining processes, dan yang keempat ada finish machining operations. Sewing merupakan penggergajian yang merupakan pemotongan material melalui penggunaan pemotong sempit gergaji yang berisi serangkaian ujung potong yang berlawanan dengan pekerjaan dalam gerakan terus-menerus atau bolak-balik. Saat pemotong maju ke dalam pekerjaan, material dihilangkan oleh setiap gigi dan celah terbentuk bahkan memanjang melalui seluruh ketebalan benda kerja dan memotongnya menjadi dua bagian. Itu yang pertama ada circular sewing. Bisa dilihat di gambar ini. Menggunakan gergaji dalam bentuk cakra bundar yang merupakan ini dengan gigi potong di pinggirnya. Saat gergaji bundar berputar, ia diumpatkan ke benda kerja, mengerjakan selat sempit di benda kerja dan akhirnya memotong. Gergaji bundar untuk memotong logam kadang-kadang disebut gergaji dingin karena tidak memanaskan benda kerja secara signifikan. Seperti gergaji gesekan, mereka sering memasukkan gigi pemotong dari karbida daripada gigi yang dibentuk dari bahan pisau atau memiliki segmen pemotong yang diikat ke cakram tengah. Pisau terkadang berdiameter besar untuk memungkinkan pengerjaannya benda kerja yang besar. Lalu kedua ada bend sewing, merupakan operasi pemutusan alih-alih cakra bundar. Gergaji itu adalah pita baja tak berujung dengan gigi potong di satu sisi. Bilahnya bergerak saat memotong ke satu arah. Pemotongan berlangsung terus-menerus dan keharusan mata pisau seragam di seluruh panjang mata pisau. Karena biasanya tipis, hanya sedikit material yang hilang akibat limbah, chip, dan kebutuhan daya yang sederhana. Bisa dilihat dari gambarnya. Ini merupakan workpiece-nya, lalu ada blade di sini, lalu workpiece-nya didorong ke arah kiri mengenai blade-nya. Lalu ini merupakan tampilan samping daripada mesinnya. Ini tampilan depan. Lalu yang ketiga ada counter sewing, menggunakan gergaji pita, power, dan biasanya bergerak vertikal ke bawah dan benda kerja yang diletakkan di atas meja horizontal dimasukkan ke dalam blade yang bergerak baik secara manual dengan atau tanpa bantuan daya, atau secara otomatis ke dalam blade yang bergerak. Pemotongan bisa dalam garis lurus atau jalur melengkung, tergantung dari bentuk bagian yang akan diproduksi. Lalu ada hack sewing. Stok rata adalah bentuk yang paling umum dipotong dengan metode ini, tetapi bahan dengan bentuk lain juga diproses. Sejumlah bagian dari bahan yang lebih tipis dapat dipotong dalam satu operasi dengan menumpuk beberapa lembar kosong. Sering digunakan pada gergaji besi produksi. Gergaji besi produksi juga menggabungkan pukulan baik yang cepat untuk meminimalkan waktu pemotongan. Yang kelima ada abrasive sewing, menggunakan mata gergaji bundar, pita atau bolak-balik dengan tepi tajam yang terdiri dari partikel abrasif, bukan gigi yang berbentuk di tepi mata pisau logam itu sendiri. Pemotong abrasif bonded yang tipis melingkar adalah paling umum. Bisa dilihat di sini. Kecepatan permukaan jauh lebih tinggi dibandingkan dengan penggergajian konvensional. Penggergajian abrasif digunakan ketika bahan benda kerja keras atau sulit dipotong dengan gigi potong logam. Ini ada diamond edge sewing, merupakan jenis penggergajian abrasif yang menggunakan partikel abrasif hitam karena kekerasan tertentu dari bahan benda kerja. Pemotongan keramik, kaca, batu, karbida baja yang mati dikeraskan. Nikel dan paduan kobalt adalah aplikasi tipikal. Diperlukan cairan pendingin yang cukup dan kontrol yang akurat. Untuk gambarnya, ini merupakan diamond edge-nya, lalu di tengahnya dipotong melalui pemotong. Lalu ada friction sewing, menggunakan mata gergaji berkecepatan sangat tinggi yang melemburkan atau melelehkan benda kerja dengan panas gesekan. Gigi pemotong kemudian mengeluarkan bahan yang lunak dengan proses pemotongan. Baik gergaji pita atau gergaji bundar bisa digunakan.
pergerakan mata pisau mencegahnya dari kepanasan karena salah satu bagiannya bersentuhan dengan gerilya panas yang besar. Lalu untuk yang kedua ada flame cutting atau thermal cutting. Flame cutting pemotongan api melibatkan salah satu dari dua proses mendasar. Pertama merupakan pemotongan logam dengan melelehkan celah sempit, dan yang kedua ada memotong dengan tindakan kimia di mana logam teroksidasi pada panas tinggi. Berbagai metode yang digunakan dibahas di bawah ini. Yang pertama ada oxy-fuel gas cutting atau OFC, menggunakan asetilena, gas alam, propana atau hidrogen berkombinasi dengan oksigen untuk bahan bakar proses. Dengan logam besi, area kecil benda kerja yang akan dipotong pertama-tama dibawa ke suhu sekitar 1600 derajat Fahrenheit atau sekitar 870 derajat Celcius dengan nyala gas murni atau campuran gas atau oksigen. Untuk yang kedua ada metal powder cutting atau VOC, merupakan metode yang berlaku untuk logam yang tidak mudah dipotong dengan api. Serbu besi yang sudah dipanaskan disuntikkan ke dalam nyala api untuk menaikkan suhu pemotongan. Oksidasi besi memberikan bantuan untuk memotong logam yang sangat tahan terhadap oksidasi. Baja tahan karat, kromium, nikel, baja paduan tinggi, dan besi tua berpotong pada metode ini. Untuk gambarnya bisa dilihat di sini ada speknya dan merupakan compressed air valve. Ini ada hose pipe atau pipanya, lalu ada powder cutting torch. Lalu ada yang ketiga ada chemical flux cutting atau VOC, menambahkan flux gas pemotongan untuk membuat oksida logam lebih cair dan lebih mudah dikeluarkan dari celah pemotongan. Bahan kimia bubuk seperti natrium karbonat dan garam natrium lainnya digunakan. Proses ini kadang-kadang disebut injeksi flux menggunakan air relatif kecil. Untuk gambarnya bisa lihat di sini ada workpiece-nya. Di sini ada flux feed unit, lalu cutting oksigen to flux feed unit. Ini maksudnya oksigen cuttingnya dimasukkan ke dalam flux feed unit, lalu diarahkan melalui flux and cutting oksigen dan masuk ke dalam preheat ethylene, lalu digabungkan dengan preheat oksigen, lalu ketiganya digabungkan di dalam cutting torch, dan cutting torch itu akan memotong workpiece-nya. Lalu ada coating yang keempat, melibatkan sekelompok proses yang menggunakan panas busur untuk melelehkan benda kerja logam untuk merusaknya atau menghilangkan logam. Dapat diadaptasi untuk pemotongan logam maupun pelururan logam. Ketika proses busur digunakan untuk memotong baja dan logam lain yang sudah teroksidasi, oksigen dapat digunakan bersama dengan busur untuk mendukung oksidasi. Pada logam yang tidak teroksidasi, aksi pemotongan terutama berasal dari peleburan kimia dan udara atau gas pelindung digunakan untuk memberikan gaya yang diperlukan untuk membantu mengeluarkan logam cair dari celah. Itu gambarnya, ini merupakan coolant atau water gun. Lalu ada carrier gas, itu berisi udara atau air. Ada alkyd hood di sini, ada sealing cap. Ini merupakan jarak daripada benda kerja kepada workpiece-nya, yaitu dinamakan stand off head. Lalu ini merupakan ada shape gas atau air udara. Ini ada nozzle. Ini yang kemudian merupakan plasmanya. Lalu ada ini merupakan workpiece. Yang keempat ada plasma cutting atau PAC, menggunakan suhu yang sangat tinggi 20.000 hingga 50.000 derajat Fahrenheit atau sekitar 11.000 hingga 28.000 derajat Celcius dari busur plasma untuk melelehkan logam benda kerja. Pemotongan adalah hasil dari pelururan, bukan oksidasi. Busur arus searah antara elektroda tungsten dan badan obor menciptakan suhu tinggi yang diperlukan dan mengionisasi sebagian aliran nitrogen, hidrogen, argon, udara atau campuran. Gas yang terionisasi sebagian adalah campuran ion bermuatan positif, elektron bebas, dan atom netral. Lalu yang berikutnya ada air karbon arc cutting and grooving. Dalam proses ini, panas yang intens dari busur listrik antara ujung elektroda karbon dan benda kerja logam melelehkan bahan benda kerja. Aliran udara berkecepatan tinggi yang melewati busur mendidik logam cair menjauh dari area potongan. Meskipun dapat digunakan untuk pemotongan tembus, metode ini umumnya digunakan untuk mencungkil aplikasi yang tidak dapat dilakukan dengan pemotongan gas oxy-fuel saat digunakan untuk mencongkel meninggalkan alur yang bersih.
Salah satu aplikasi umum adalah persiapan plat pemotor persegi untuk pengelasan. Cara lainnya adalah menghilangkan ulasan yang rusak sehingga semua dapat dikerjakan ulang. Prosesnya juga dapat digunakan untuk menghilangkan spruce, runner, riser, dan fin dari coran. Besi tuang baja bata, karat, besi ulet dan ledak, nikel, aluminium, paduan tembaga, dan logam non besi lainnya telah diproses dengan metode ini. Untuk peralatannya itu sederhana, tetapi pengoperasiannya bising dan ukuran logam cair mungkin menjadi masalah. Untuk gambarnya, ini merupakan rotating head atau pemegang daripada carbon graphite copper clad electrode. Ini merupakan air hose, ada torch handle sini, ada air valve assembly, dan swivel cable. Ini merupakan office-nya. Yang berikutnya ada oxygen knowledge cutting atau LOC, juga dikenal sebagai pemotongan busur oksigen. Digunakan di pabrik baja untuk menghembuskan material yang sudah panas dari proses pembuatan baja. Sebuah pipa kecil atau lens membawa oksigen ke benda kerja yang cukup panas untuk memulai reaksi oksidasi tanpa perlu pemanasan lebih lanjut dengan bahan bakar. Panas yang dihasilkan oleh oksidasi dikombinasikan dengan aliran oksigen dari pipa, cukup untuk melanjutkan reaksi oksidasi dan penghilangan oksida hingga pemotongan selesai. Untuk tombak daripada pipa kecil atau lensnya berupa pipa atau tabung panjang sederhana dengan diameter 1/8 hingga 1/4 inci atau 3 hingga 6 mm yang dilapisi dengan bahan mineral non-konduktif dan dihubungkan ke katup dan selang suplai oksigen. Tombak yang dikonsumsi saat operasi berlangsung. Saat benda kerja dingin akan dipotong, permukaan logam dipanaskan dengan kompor terpisah ke suhu yang cukup tinggi untuk memulai reaksi oksidasi dengan tombak oksigen. Operasi ini dapat dilakukan di bawah air dalam beberapa variasi. Kawat aluminium dan atau magnesium ditombak membakar panas oksidasi tambahan yang memungkinkan tombak memotong beton, batu bata, dan logam lainnya. Bisa lihat dari gambarnya, ini proses sebenarnya. Ada acid gas atau sour water stripper atau SWS gas. Ini bukan oksigen. Ada pellet, startup steam, startup natural gas, combustion air, ada oksigen, lalu di sini ada startup thermal bukan thermal reactor ya. Lalu ada gas metal arm cutting, merupakan versi pemotongan logam dari GMAW, kelas busur logam gas. Di keduanya panas disediakan oleh busur listrik di antara benda kerja dan kawat logam yang diumpankan secara terus-menerus, diselimuti oleh aliran gas pelindung inert. Dalam kasus pemotongan busur logam, tujuan operasi ini adalah untuk memutuskan bagian benda daripada kerja pemotongannya ke bagian lain. Logam cair dievakuasi dari area pemotongan dengan kombinasi gaya gas pelindung, busur, dan tekanan uap dari bahan yang diuapkan oleh busur. Untuk metode ini tidak terlalu signifikan dalam situasi produksi industri. Lalu yang berikutnya ada gas tungsten arc cutting, merupakan variasi pemotongan GTAW, kelas busur gas tungsten untuk pemotongan arus listrik yang lebih tinggi dan peningkatan aliran gas pelindung digunakan. Busur melelehkan logam benda kerja yang dipaksa keluar dari pemotongan oleh tekanan gas dari gas pelindung dan efek busur. Pemotongan busur tungsten gas digunakan untuk memotong baja tahan karat dan berbagai logam non besi termasuk aluminium, tembaga, nikel, magnesium, perunggu silikon, dan nikel tembaga. Campuran gas argon hidrogen biasa digunakan. Seperti pemotongan logam gas, metode ini tidak banyak digunakan dalam situasi produksi. Lalu ada shielded metal arc cutting. Mirip dengan pengelasan tongkat, ketika metode ini digunakan untuk memotong benda kerja daripada melebihi kawatan lain. Elektroda logam dalam bentuk batang dilapisi dengan flux digunakan tanpa semburan gas atau selimut. Panas busur dengan kerapatan arus tinggi melelehkan benda kerja, dan gravitasi digunakan untuk membawa logam cair. Metode ini terbatas pada situasi di mana penggunaan metode pemotongan api yang lebih efektif tidak nyaman. Lalu berikutnya ada carbon arc cutting, bukan proses industri yang signifikan, tetapi ditemukan di toko-toko kecil yang tidak memiliki peralatan yang lebih canggih. Busur antara elektroda karbon grafit dan benda kerja melelehkan benda kerja di mana busur menyangkutnya. Gravitasi dan tekanan busur bukan jet udara yang digunakan dengan pemotongan busur udara karbon, menghilangkan logam cair. Ya, untuk gambarnya bisa lihat di sini pada versi stream, ada direction of travel,
yang dimana ini merupakan arah daripada cuttingnya. Ini ada worklead, ada base metal, ini ada handheld electrode holder yang merupakan pemegang daripada benda kerjanya, lalu ada carbon electrode ya seperti itu. Lalu yang berikutnya ada laser cutting, merupakan proses alternatif untuk memotong bahan pelat dan lembaran memanfaatkan laser menghasilkan potongan berkualitas tinggi akurat secara dimensi. Laser cutting bekerja dengan menggunakan output laser daya tinggi melalui nozzle ke materi di area lokal. Singkatnya, ini merupakan pemotongan menggunakan laser seperti gambar ini. Nah, untuk digunakan komputer numerical control atau CNC digunakan untuk mengarahkan sinar laser yang dihasilkan, sehingga sering juga disebut dengan CNC laser cutting. Laser komersial untuk pemotongan material menggunakan multi motion control sistem untuk mengikuti CNC atau G-code dari pola yang akan dipotong pada material. Sinar laser terfokus diarahkan pada material. Kombinasi panas dan tekanan menciptakan aksi pemotongan. Materi akan meleleh, terbakar, menguap atau tertiup gas, menghasilkan tepi dengan permukaan akhir berkualitas tinggi. Pembangkitan sinar laser melibatkan stimulasi bahan penguat dan bahan pelepasan listrik atau lampu dalam mode tertutup. Sebagai bahan penguat distimulasi, sinar laser direfleksikan secara internal melalui cermin parsial sampai mencapai energi yang cukup untuk melarikan diri sebagai aliran cahaya koheren monokromatik. Cermin atau fiber biasanya digunakan untuk mengarahkan cahaya yang koheren ke lensa yang memfokuskan cahaya di zona kerja. Bagian tersempit dari sinar terfokus umumnya berdiameter kurang dari 0,125 inci atau 0,32 mm. Tergantung pada ketebalan material, lebar garis sekecil 0,004 inci atau sekitar 0,10 mm memungkinkan. Agar dapat mulai memotong dari suatu tempat selain dari tepi, pendidikan dilakukan sebelum setiap pemotongan. Penindikan biasanya melibatkan sinar laser berdaya tinggi yang perlahan-lahan membuat lubang pada material. Memerlukan sekitar 5 hingga 15 detik untuk stainless steel setebal 13 mm. Misalnya, sinar paralel cahaya koheren dari sumber laser sering jatuh dalam kisaran diameter antara 0,06 sampai 0,08 inci atau sekitar 1,5 sampai 2 mm. Sinar ini biasanya berfokus dan diperkuat oleh lensa atau cermin titik yang sangat kecil sekitar 0,001 inci atau 0,025 mm untuk membuat sinar laser yang sangat kuat. Untuk mencapai hasil yang paling halus selama pemotongan kontur, arah polarisasi sinar harus diputar saat melewati sekeliling workpiece yang berkontur. Untuk pemotongan lembaran megang, panjang fokus biasanya 1,5 hingga 3 inci atau 28 hingga 76 mm. Lalu yang ketiga adalah electrical machining processes. Yang pertama ada electrical discharge machining atau EDM. Terkadang disebut pemesinan erosi percikan. Ini menggunakan serangkaian pelepasan listrik halus atau percikan api untuk mengikis material benda kerja. Pelepasan mengalir dari alat atau katoda ke benda kerja atau anoda dengan kecepatan lebih dari 20.000 kali per detik. Bahan benda kerja yang harus konduktif secara elektrik meleleh atau menguap pada titik yang dimana ia disentuh oleh percikan api. Cairan elektrik biasanya minyak tanah bersirkulasi antara elektroda dan benda kerja. Cairan membatasi percikan, mendinginkan dan memadamkan material cair dan membawa pergi residu proses. Ini mengurutkan untuk bahan yang keras dan konduktif termasuk baja yang dikeraskan dan karbida. Tidak ada gaya pemotongan yang signifikan sehingga bentuk yang halus dapat dihasilkan. Kesenjangan antara anoda dan kerja hanya di sekitar 0,002 inci atau sekitar 0,05 mm dan dikendalikan servo. Ada overcut yang setara dengan panjang percikan api dari elektroda benda kerja. Pemotongan aju lambat dibandingkan dengan pemesinan konvensional, tetapi masih menentukan untuk bahan yang terlalu keras atau tidak mudah dikerjakan. Lalu yang kedua ada rem EDM. Kadang-kadang disebut EDM die sinker dan prinsipnya diilustrasikan pada gambar di sini. Elektroda dibentuk sesuai dengan yang diinginkan bongkar dan dimasukkan ke dalam kerja yang terkikis agar sesuai dengan bentuk elektroda. Elektroda dibuat terlalu kecil untuk memungkinkan overcut yang diharapkan, biasanya 0,005 hingga 0,02 inci atau sekitar 0,13 hingga 0,5 mm. Umpan masuk ke bawah ke dalam benda kerja, tetapi kontrol CNC juga dapat memberikan gerakan elektroda untuk menghasilkan bentuk khusus di dalam bongkar.
Lalu yang berikutnya ada wire EDM, menggunakan kabel yang terus bergerak, alih-alih elektroda terbentuk kawat dengan diameter 0,01 hingga 0,013 inci atau sekitar 0,025 hingga 0,33 mm melewati benda kerja dengan sumbu vertikal meskipun dapat diatur pada sudut saat diperlukan saat memotong logam untuk alat stempel. Tungsten, tembaga, dan kuningan adalah bahan kawat yang umum. Untuk gambarnya, ini merupakan kawat EDM percikan listrik dari kabel ke benda kerja, memotong celah berkontur pada benda kerja saat kabel bergerak maju. Ini kabelnya bergerak maju. Jadi dibawa dari sini, kemudian ke sini, lalu ke sini. Yang berikutnya ada electrical discharge grinding atau EDG. Mirip dengan pemasinan pelepasan listrik, kecuali bahwa elektroda adalah roda yang berputar, bukan elektroda yang diam kecuali untuk umpan bawahannya. Benda kerja dan roda direndam dalam cairan dielektrik dan logam dihilangkan dengan jenis yang sama dari erosi percikan seperti yang terjadi pada EDM. Tindakan menyakar roda menghasilkan penyelesaian permukaan yang lebih baik dibandingkan dengan EDM tipe RAM. Lalu yang kedua ada electrochemical machining atau ECM, menghilangkan logam dengan proses electroplating terbalik. Benda kerja menjadi anoda dan alat menjadi katoda dari proses elektrolisis. Cairan elektrolitik yang sangat konduktif dipompa ke ruang antara benda kerja dan alat, dan arus listrik yang tinggi menggerakkan material benda kerja dengan pembubaran anodik. Benda kerja mengambil bentuk gambar cermin dari alat. Sini kita bisa lihat gambarnya, ini merupakan workpiece-nya, lalu ini ada elektrodanya. Ini merupakan power supply. Lalu dari ini merupakan electrolyte. Jadi electrolyte lalu masuk ke sini, lalu masuk ke dalam filter and pump, lalu masuk ke dalam sini yang dimana ini merupakan insulation outside of electrode. Lalu sini ada constant feed tool holder. Lalu yang berikutnya ada electrochemical grinding. Mirip dengan mesin elektrokimia tetapi menggantikan alat yang relatif stasioner dengan roda gerinda konduktif yang berputar. Roda biasanya terdiri dari bahan abrasif aluminium oksida yang terikat pada roda logam yang bertindak sebagai katoda sirkuit elektrolitik. Cairan elektrolit bersirkulasi di area di mana bahan abrasif menyentuh benda kerja. Lalu yang berikutnya ada electrochemical turning atau ECT, merupakan aplikasi lain dari mesin elektrokimia. Benda kerja diputar seperti pada pembuatan konvensional, tapi alat pemotong diganti dengan elektroda. Cairan elektrolit diarahkan ke celah antara alat dan benda kerja, dan material dihilangkan dengan aksi elektrolisis antara benda kerja, yaitu yang dimana benda kerja merupakan anoda, nama lainnya dan elektroda merupakan katoda. Pemotongan menghadap dan memutar dapat dilakukan. Disgorging dan bearing harus dikerjakan oleh proses tersebut. Berikutnya ada electrochemical discharge grinding atau ECDG, kadang-kadang disebut pemesinan pelepasan elektrokimia. Ini kombinasi dari penggilingan elektrokimia atau ECG yang dimana tadi sudah dijelaskan yang terdapat di I2A, dan penggilingan pelepasan listrik atau ECG yang terdapat di I1C. Penghapusan stok terutama dilakukan oleh ECG, tetapi oksida dari ECG kemudian dihilangkan dengan pelepasan percikan intermittent sebagai ganti lewat vertical abrasif. Roda bersifat konduktif, biasanya terbuat dari grafit dan tidak memiliki bahan abrasif tambahan. Fluida yang digunakan adalah elektrolit yang sangat konduktif, berbeda dengan EDG yang menggunakan fluida dielektrik. Roda berputar dengan cepat 4000 hingga 6000 kali per menit sampai 1200 hingga 1800 meter per menit. Membawa elektrolit baru antara benda kerja atau anoda atau katoda. Pelepasan percikan terjadi secara acak ketika tegangan tembus film oksida terlampaui. Arus bolak-balik atau arus searah bergantian digunakan. Lalu berikutnya ada electrochemical turning atau ECH, merupakan aksi elektrolitik yang ditambahkan ke mengasah konvensional yang sangat mirip dengan diagram elektrokimia. Bahan dihilangkan dari benda kerja dengan kombinasi aksi elektrolitik dan abrasi mekanis. Tindakan elektrolitik menghilangkan sebagian besar material, dan tindakan abrasif dari batu asa menghilangkan oksida yang dihasilkan oleh tindakan elektrolitik. Peralatan ini menyediakan gerakan bolak-balik dan rotasional dari batu asa, seperti pada asa konvensional. Bisa lihat di gambar di samping.
Ini ada slip ring, ada Teflon tool body, ada carbon boost assembly, copper lock, seal hub copper connector, SS tool body outer, SS tool body inner. Ini ada spring control opening stones yang E3. Lalu yang kecil ini merupakan electrolyte exit hooks. Yang sini ada external cylinder workpiece, ada mesin chamber, workpiece fixture, inlet port, drain, outer port. Lalu yang berikutnya ada electro etching, merupakan metode untuk menandai benda kerja yang konduktif secara elektrik. Sebuah stensil ditempatkan pada benda kerja dan batalan yang bersih elektrolit ditempatkan atau dioleskan pada stensil. Benda kerja dan alas dibongkar ke sumber arus listrik searah. Harus menghilangkan bahan benda kerja secara elektrolitik di area yang sesuai dengan bukaan pada stensil. Metode ini berguna untuk menempatkan tanda pengenal pada bagian logam dengan permukaan yang cukup halus. Lalu ada yang keempat, yang terakhir ada finish machining operation. Yang pertama yaitu ada honing, merupakan proses pemecinan abrasif kecepatan rendah. Satu atau lebih batu abrasif yang diikat atau pekat diletakkan di area bersentuhan dengan permukaan yang akan dikerjakan, berlawanan dengan proses penggilingan di mana bahan abrasif dan benda kerja pada dasarnya bersentuhan pada satu garis. Pergerakan lambat stick ke beberapa arah mengikis titik tinggi pada permukaan benda kerja dan membuat permukaan lebih halus dan lebih nyata, yaitu dengan operasi dimensi dan geometris yang lebih besar. Lalu ada lapping, merupakan proses pemecinan abrasif kecepatan rendah lainnya. Ini menggunakan abrasif halus dalam bentuk pasta atau bubuk yang terdapat di antara benda kerja dan alat lapping. Alat lapping terbuat dari bahan yang lebih lembut dari benda kerja dan dibentuk agar sesuai dengan permukaan yang sedang dikerjakan. Ini memiliki fungsi memegang abrasif, gerakan pembukuan dan bahan abrasif bolak-balik yang acak dengan tekanan elemen diciptakan, memperhalus dimensi dan kehalusan permukaan benda kerja hingga toleransi yang dekat. Untuk gambarnya ini merupakan labnya. Jadi labnya digerakkan bolak-balik seperti ini. Ini ada workpiece before lapping. Jadi ini merupakan mentahan daripada workpiece-nya. Yang seperti grid ini merupakan abrasif between lap and workpiece. Lalu setelah di lapping, maka workpiece-nya akan menjadi lebih halus lagi seperti ini. Lalu yang berikutnya ada super finishing, merupakan proses penyempurnaan permukaan kecepatan tingkat ketiga. Bahan abrasif pada digunakan tetapi direkatkan dengan lebar sehingga alas sesuai dengan bentuk permukaan benda kerja. Dengan demikian, area permukaan yang luas selalu bersentuhan dengan bahan abrasif selama pengoperasian. Gerakan dua arah yang terkontrol dari benda kerja dan bahan abrasif di bawah tekanan ringan menghilangkan bintik-bintik tinggi dan menghaluskan permukaan, menghilangkan material permukaan yang telah tercoreng atau terdistorsi oleh penggilingan atau pemecinan sebelumnya. Gambarnya bisa di sini, ini merupakan ada pressure yang A, gambar A, lalu yang gambar B. Yang gambar A merupakan permukaan silinder, benda kerja berputar sementara blok abrasif digerakkan bolak-balik sepanjang subuh. Lalu yang gambar B merupakan permukaan bola. Blok abrasif bergerak di sekitar benda kerja bulat saat berputar. Dalam semua aplikasi, bahan abrasif menyesuaikan dengan bentuk benda kerja. Kecepatan gerakan yang khas antara benda kerja dan bahan abrasif adalah 12 hingga 50 kaki atau 4 hingga 15 meter per menit dengan pada tekanan 10 hingga 40 lbf per inch kuadrat atau 70 hingga 275 kPa. Sejumlah besar cairan pemotong berbahan dasar minyak biasanya menyertai operasi, biasanya dari 0,002 hingga 0,01 inci atau sekitar 0,05 hingga 0,025 mm. Material dihilangkan. Finishing permukaan seperti cermin dapat diproduksi. Untuk gambarnya mengilustrasikan proses yang digunakan untuk menghaluskan permukaan batalan datar, melengkung atau bulat. Poros engkol otomotif, bantalan poros hubungan, drum rim, dan poros distributor adalah bagian yang akhir yang khas. Yang berikutnya ada burnishing, merupakan cara menghaluskan permukaan mesin atau lainnya dengan memasukkan benda kerja yang halus ke permukaan dengan tekanan yang cukup besar. Pemolesan bukanlah operasi pemesinan, tidak ada material benda kerja yang dihilangkan, melainkan mengubah bentuk dan menekan titik tinggi lokal dari alat pemotong, dan dengan demikian menghaluskan area yang kasar. Burnishing dibagi dua, yaitu ada ball burnishing dan roll burnishing. Ya, untuk ball burnishing ini ada force, ada hard wall, lalu kecepatannya bergerak ke arah sini. Lalu ini ada force, hard roller, dan kecepatannya ke sini.
Bedanya itu hanya pada hard ball dan hard roll-nya saja. Lalu yang terakhir ada roll finishing yang memurnikan permukaan bekerja dengan tekanan bergulir daripada dengan menggunakan logam. Alat pemalas menggabungkan satu atau lebih roll yang diperkeras dan dipoles halus yang menahan bekerja pada tekanan tinggi. Setiap roll mencapai efek lipat dengan mencoba pertumbuhan permukaan bekerja saat menggiling lawannya, menggunakan tingkat kekerasan permukaan yang kecil dalam lembab. Bisa dilihat pada gambar ada load on finishing tool. Ini merupakan direction of rolling atau arah rollingnya. Ini ada unburnished surface, ini ada burnishing surface. Ini merupakan yang sudah diburnish, yang belum diburnish. Yang ini merupakan zone of increased hardness. Ini ada residual tensile stress, dan yang ini merupakan residual compressive stress. Sekian yang bisa dapat saya jelaskan. Jika ada salah kata, mohon maaf dan terima kasih.